Esto es lo que se imagina todo el mundo cuando piensa en Nueva York. Imágenes icónicas de la Gran Manzana sacadas de la gran pantalla. Lugares tan icónicos como Central Park, con sus edificios kilométricos, una vida callejera que nunca cesa y tráfico y luces por doquier. En definitiva, la ciudad que nunca duerme. Pero ¿qué pensarías si te dijera que esto también es Nueva York? Y nosotros nos disponemos a descubrirlo. Bueno, al menos esa era la intención. Lo que no nos imaginábamos era la mala suerte que tendríamos con el tiempo. Estamos a finales de diciembre, así que teníamos la esperanza de encontrar todo cubierto con un manto de nieve. Pero en su lugar nos topamos con viento, frío, un eterno cielo gris y un tiempo cambiante que pasa de la lluvia a la nieve sin avisar. Menos mal que a la naturaleza todos los colores le quedan bien. Y es que el estado de Nueva York, a diferencia de la emblemática ciudad, está dominado por bosques, ríos, montañas, lagos y cataratas. Todo el mundo conoce las cataratas del Niágara, pero resulta que repartidas por el estado hay más de 2000, en rincones mucho más escondidos y naturales. Este es el río Genesee, y a su vera discurren infinidad de senderos, además de las impresionantes cataratas de Letchworth. Ahora los árboles han perdido sus hojas, creando una estampa terrosa de color café propia del invierno. Pero cualquiera puede imaginarse los colores que traerán la primavera o el otoño. Aunque nos morimos de ganas de echarnos las mochilas a la espalda para recorrer este lugar, el tiempo no acompaña, y esta vez nos tendremos que conformar y quedarnos con las ganas. Con suerte, podremos volver cuando todo esté verde otra vez y haya muchas más horas de luz. El sitio, sin duda, lo merece.
pero no hay mal que por bien no venga. Normalmente hacemos rutas demasiado largas y cansadas que nos impiden disfrutar con más calma de otro tipo de lugares y momentos como estos. Al fin y al cabo, es Navidad. Y otra de las cosas que nos encantan de viajar en invierno y sin tanta prisa es la posibilidad de encontrar, en mitad de la noche, un lugar perfecto para acampar en plena naturaleza. Con la única compañía del crujir de los árboles y las criaturas nocturnas. Y así, damos la bienvenida al último día del año, un año que lo ha cambiado todo para nosotros, en las profundidades del desconocido estado de Nueva York. Para nuestra sorpresa, después de 3 días de lluvia constante, el sol decide asomar en el horizonte y regalarnos una de esas mañanas en las que el tiempo parece detenerse. Así que decidimos volver a la carretera para aprovechar los rayos del sol en otro de los Finger Lakes, 11 lagos que recorren el centro del estado con una característica forma alargada. Ayer vimos la puesta de sol en el lago Keuka y este es el Seneca, el más grande y profundo de todos ellos, hasta el punto de que tienes la sensación de estar delante del mar. Por la tarde seguimos nuestro camino hacia el este, donde el cielo vuelve a cubrirse de nubes y la lluvia vuelve a acompañarnos en otra de las grandes cataratas de Nueva York y una de las más especiales que hemos visto nunca, la Taganrog.
sus pies, nos despedimos de un año lleno de cambios y damos la bienvenida a uno lleno de aventuras a lo largo y ancho de Estados Unidos.